Abanto baminto ba Bonchari, nonye tore ase amabe, mbuya more? Mbuya more naende? Ekwaya naigure mbuya more. Entagete endu eng'ora yane naende ntebe ng'a omweshimiwa Ombati, omojumbe o Omurenda, gwakwana amang'ana amakong'u iga iga, and I'm so happy for those comments but more importantly omweshimiwa Onchoke ntagete gogoakera mbuya mono naki ekero omweshimiwa Onchoke otebire buya sana egasi yaye ere buna omojumbe namaete nere agokora buna omojumbe nokorosia richiko na gokora oversight yeserikali chionsi lakini mono oversight abwenerete gokora neria eserikali enene. Naende omweshimiwa onchoke inche ndatabe ng'a aye tindarora gokoigora bori ande onsi. Ore Omoamerika omonto omongwana, eh, omokore, tari bo? Omweshimiwa entaete goteba ebinto ebi. Aiga bonchari, nimaete abanto bache korwa bogirango mbare iga, bogetutu mbare iga iga, nyaribari mbare iga iga, bobasi, bomachoni. Lakini ntari goconfirm ng'a iga bonchari nonka. Achari baria mwacha abageni, ogonchoka iga ase epaara iga iga gwasoka enka moturunto iga. Aa nonchete esukuru, omwambe nyoga iga. And abanto aba bonchari bang'akerete ekura yonsi. Ntari kobakera mbuya mono ekiagera yonsi. Lakini eraundi eye ntari koboria ng'aki nonya mbari abasubati mokonywa gocha ekenyoro bwango iga onye morabwate ebitambulisho bwate ebitambulisho naende mobwate ekura. Ntotagete ekura ya Bonchari eike elfu mia moja kaa. Naende nonya obogabana nabo bogocha nonya boncharia. Ee, bonchoka naende ekero narure ororo, torore naende gose mboncharia ogocha, gose nyaribari, eh, ekiagera bogetutu bwarabe ororo, bogende bomachoge, bogende bo bogirango, igo. Lakini ebinto ebio rioka natake gokwana, abanto baminto, inche buna omogabana o Kisii County, Aiga naenana econtractor ye chipara, lakini inwe nomonto abanto baenkorera oh simba tarakora para na para nchiyo chiakorirwe ntwaenana omosubati oyomo econtractor tokagenda kera eward koigora epara monto oyo tanya kogenda gokora para eyio tarachicha tokamoira bomariba tokamoira Riana omorenda ogiaku monto otarachicha. Naborire abanto bane, chipara echi lazima chirosigwe chionsi. Mobasise chipara chiarenge ororo, mbono chiansire koigorwa naroche chiansire koigorwa and I'm so happy. Lakini nomogabana, amagenderero ngokora ase chiwodi 45 chia Gusii engima, ntari gokorera upendeleo ende yonsi. Mwarora nkoenda korwa chibasari forms bogirango toisaranse buna toisaransete abanto bagotenga mojumbe ororo kagocha kagoaka amasasi omonto kagoakwa risasi ogotwa iga iga abanto bakabuneka abang'ina barenge morito abande abande bakabuneka amagoro mpaka rero buna togokwana. Monto taiyo obwatirwe ase engencho y'amasasi aye bogirango. Enyuwete nanyore ripoti rero mambia buna rituko riri ebachiete Nyanchwa police station ekero baika ororo bakabogoria bakaboria gose mbaegwe G3 bunduki eria enene bakanyora teiyo bagasign AK47. Mongwana okorokwa Morris akaegwa AK-47, aba bande bakaegwa chishotgun. Manya ng'a egento gio obobe bweka nokoira ebasari bogirango. Nkoborie omojumbe oria eri tari gasi yaye, omonto naro ore magega yaye. Omomura oyo agetwe risasi aye ateneine magega yane. Nesababu yogoaka amasasi teiyo. Enkobori ng'aki nki eki eserekari ya Kenya Kwanza intwe nabagusii twakorire. Enyuete barenge momura naro oyo echela iga iga, batagete bamoru asokigwe ekero asokigwe bamoite, babe ng'a nsi mokorete gento ki eke? Moitete. Batagete gokora kera egento, baimokire bachire mpaka NHIF kogamba na chairman bamotebie ng'a tiga korwa chibesa gochia Kisii County. Gaki nonye mobwate endamwamu, mogotiga abanto aba abataka banyora amariogo barwarie. Abanto baminto, titogenderete omogaka Mburu orarire kabwate emiaka zaidi ya themanini na tano. Nkobaboria, mong'inyore ase esara yaino. Father, ekero mokobeka esara, ngosaba mwang'inyora. Ekiagera tinkomanya, omanyete inche nana ti ting'ose momanyete ndamwa professor, professor University of Nairobi nore iga ya Kisii University nore, tinkomanya gose kende monyare gosomia gose monyare gokora research endamwamu abarai ba kera ekura babwate. Naria omanyete bono science yoka ase takore research ya university, batotebie ng'a egento eke ekereya. Abanto baminto, tinkorigereria magega, na inche buna omogabana oino tinkonyara koboa, nkoboa mwoboire. Inche buna omogabana engotenena, onye eserekari eye ekong'ita, ekong'ita ase engencho mwang'ete ekura. Naende nkobaboria, ekiagera nywete baadaye batebete ng'a tomoe imbichi, bakanyora mbakonyara kong'a embichi. Mwakeba nerisasi, onye esasi niyo, mobekere nonya esumu. Naende abanto bakobanga, abagaaka abanene, babwate emiaka gose gaki nkobora, babwate emiaka sitini na tano gochia igoro. Nkobaboria ng'a gaki mogwancha nonya inche nke nonya emiaka arobaini na tano yoka. Mogwancha. Abanto baminto ntagete mbasabe, ng'inyore ase amasabo. Tindi gotebetie nomomalaika, lakini oboibi natenenirie bosongo iga, noboibi obonene bwarenge ororo. Abanto baminto enyagitari ya KTRH yarenge gosangereria milioni arobaini na saba chioka baada ya emetienyi etato. Korwa nse eria abanto barenge ororo, omotienyi o ikomi na kabere etwasangereiri milioni mia mbili. Chibesa echio rero tindi kogora mariogo gochia KTRH, tindi goakana bakori baria egasi casuals, chibesa echi nachi nabekire amo naye nari gochia ase ebasari. Ng'a eki naki ekebe gioka, ng'a ebatagete abanyagitari babome, naborete abanyagitari naki ng'aki mokoboma, inki mokobomera, ng'a twatebetigwe tore gose ntobome. Abanto bakore amaandamano aria nyagetari, abanyagetari barwe ororo, abanto bakwe ororo, tore gose negende ase eserekari enene. Mogontebia onye nenyagetari motagete egende ase eserekari enene, mbae ribaga mogoti motagete abanto bakwe. Engoteba iga, naende ekero ogokwana engokwana ng'a tari segi ase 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 esegi, nekerengo gi'esegi gi'esese ase esegi. Esegi eye nkonyerwana ande ase amanyinga a Yeso Kristo, naende nkonyebua ande. The only sad part of this is that the, since the incident of South Mugirango, nothing has happened. The national government cannot see, cannot smell, cannot talk of any evil. Abanto baminto, ntagete mbasabe ninwe mokoba edefense yaito na abarai toganetie omorembe. Tiga mborie baria mwancha mwensi iga iga, ntagete mbasabe ndore ase okoboko motoigwere ase amasabo aino. Tiga ngondore iga baria moragotusabere ng'a mbuya mono Nyasae abe nainwe. Mbuya mono, Nyasae oino.